Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Masih jumpa lagi di Andika TV, lur. Oke, malam ini kita menyaksikan gerhana bulan ya. Ini saya berada di Sukorame, tepatnya di dusun Palombo, Sukorame, Lamongan, ya, yang berbatasan dengan wilayah Jombang. Nah ini lor, ini fenomena aneh ini. Ini jarang kita jumpai lor. Coba kita lihat lebih detail. Nah ini lor, ini terlihat sesosok apa ini? Ini kalau istilah Jawanya, kalau gerhana bulan itu dipangan torokolo bulannya. Nah ini yang jarang kita jumpai seperti ini. Ini yang sengaja saya tunggu-tunggu karena membutuhkan waktu yang pas. Tadi ada yang bagus tapi cuma yang ini yang saya cari karena ini yang sangat momen terbaik. Di sini juga mitos dan tradisi seperti liwet, seperti makan telur itu juga seperti di sini juga mengalami hal seperti tersebut karena memang sudah mitos dari turun temurun. Itu tujuannya untuk menanggulangi hal-hal yang tidak diinginkan, meskipun itu kita pikir tidak masuk akal. Nah ini sudah mulanya hilang lor. Ini kalau posisi tengah-tengah itu pas posisi dimakan Bathara Kala, lah itu muncul loh. Nah itu muncul kelihatan. Nah, ini sengaja saya cari momen yang pas karena tadi kurang pas. Nah ini menggunakan lensa ya. Nah, kita zoom lagi, kita dekatkan. Tapi ternyata di sini suasana mendung lur. Jadi agak terganggu saya. Tadi alhamdulillah, tadi yang pertama itu suatu momen yang jarang ditemui. Nah, oke, yang bilang hadir dari mana saja yang menonton, monggo silahkan komen di kolom komentar. Nah ini loh. Nah ini momen pas bulan itu dimakan nek Jawane Bathara Kala. Padahal secara logika itu bulan itu posisi terhalang cahaya, terhalang oleh bumi, pas posisi di tengah-tengah bumi itu. Jadi cahaya matahari itu tertutupi oleh bumi. Nah ini terlihat kembali, luar biasa ini. Nah ini kita zoom ya. Nah, memang tadi sempat hujan sedikit karena suasana mendung, tapi di posisi kamera pertama menangkap tadi pas posisi momen yang jarang-jarang ditemui, luar biasa. Nah ini lor, tertutup lagi. Ini posisi saya berada di wilayah Sukorame ini, tepatnya di Desa Kedung Kumpul, Sukorame, bagian Lamongan paling selatan ini. Nah ini lor, ini yang melihat video ini dari mana saja, saya di absen dulu lewat kolom komentar, monggo. Ada yang bilang bahwa mitos bahwa gerhana bulan itu karena bulan dan matahari sedang bertengkar. Nah, ada yang bilang seperti itu di salah suatu tempat itu ada yang bilang begitu, tapi kita ada yang bilang lagi itu di bulannya dimakan Bathara Kala. Terus kadang ada yang kotekan lesung, ada yang tradisi ngliwet, makan telur. Itu semuanya supaya kita tidak terjadi pada hal-hal yang tidak diinginkan. Memang dari segi logika itu tidak masuk akal, tapi itu sebuah tradisi dan mitos turun-temurun yang sejak dahulu. Nah ini lor, ini sudah hilang lagi nih, luar biasa. Nah,
Nah, ini sudah kelihatan jelas ya, ini sudah kelihatan jelas, agak jelas. Ini kita zoom dulu. Nah, memang di wilayah setiap negara itu berbeda-beda ya. Nah, kita zoom, ini menggunakan teropong ya. Nah, seadanya. Ini terlihat jelas, dan di teman saya ngecat tadi di bagian utara juga tidak sama hasilnya. Saya lihat live streamingnya juga tidak sama. Nah, ini loh, di saat detik-detik ini tertutup lagi nih. Nah, di sini ramai sekali. Kadang ada yang orang Jawa itu kalau terjadi gerhana bulan itu tetap ada yang nutuk lesung. Nutuk lesung itu mukuli tempat alat bernutu pada zaman dulu, yang dulu untuk apa ya, menutu padi, untuk karena dulu kan tidak ada penggiling ya kayak zaman sekarang. Alatnya itu jika ada gerhana bulan itu dipukuli dan terdengar suara-suara yang apa istilahnya kotean. Ya, memang dari cerita warga setempat yang sudah mitos turun-temurun itu, tujuannya untuk apa dulu itu, supaya istilah Jawa nih Bathara Kalane gak sempet mangan bulan nih. Nah, itu memang mitos atau kepercayaan mereka masing-masing. Ada pula yang mengatakan supaya tidak dimakan Bathara Kala. Padahal kalau kita pikir secara logika bahwa gerhana bulan itu tertutup oleh bumi, karena cahaya matahari tertutup oleh bumi. Posisi pas sejajar ini. Nah, ini bisa kita lihat lor. Apapun versinya, apapun tradisinya, apapun mitosnya, kita semua itu sesama manusia harus kita ambil dari sisi positifnya saja. Yang penting kita selalu berdoa kepada Sang Pencipta, selalu sehat selalu, dijauhkan dari bahaya, dilancarkan rezeki, semoga tidak ada apa-apa pada negara kita masing-masing. Dan saya sebagai Andika TV juga mendoakan para subscriber dan para para yang suka menonton video saya, khususnya di Andika TV ini, saya doakan panjang umur, sehat terus, rezeki lancar tanpa batas, dan selalu yang terakhir ini selalu hidup yang ada manfaatnya, paling enggak bermanfaat bagi orang lain, meskipun orang lain itu bisa kita ambil saudara atau sekeluarga, sanak famili ya. Oke, yang hadir dari mana saja monggo silahkan komen di kolom komentar. Ini saya berada di wilayah Lamongan paling selatan, tepatnya di Desa Kedung Ngumpul, Sukorame, Lamongan ya. Alhamdulillah sekali ini sudah terlihat, ini sudah terlihat. Karena di sini cuacanya agak mendung ya. Tadi sempat hujan sebentar. Karena di tempat lain itu berbeda-beda hasilnya, hasil rekamannya, hasil live streamingnya. Nah, ini loh. Yang paling pas tadi ya, pas pertama tadi itu hasilnya sangat bagus, karena apa, jarang-jarang menemui hal seperti itu. Nah, ini loh. Set ya, ini pakai lensa. Oke, sekian, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya di channel Andika TV yang selalu update dan terbaru. Alhamdulillah sekali, semoga panjenengan sedaya diberi kesehatan, rezeki lancar, dan dijauhkan dari mara bahaya. Amin amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.